Dirgo hoyek bojor song iyot tara Buddho dhormogan practice gocchon ei jaga. Te bortomane idu agede olode ami 102 poribar bortomane ghor tulinei agi hono baj ani bani. 102 poribar ghor tulinei agon. Oi. Te bad bagi olode bairedi agon. Sibe agon. Iye, management committee cashier bo honna? Management committee cashier olode ei je tare. Ta secretary bo honna? Secretary bo olode. Ta tumi jotodur sombhob totodur Buddho dhormoganore mane identity ragebatte ebong preserve guri ragebatte jotodugu sombhob totodugu chesta guribo. Manuj do ekkan culture sara honodin thei no pare, bajiyo no pare. Culture-an amattun obossoi dorkar, identity amar obossoi dorkar. Hintu ami je Buddhist practice guri, amar parampara hi amar Buddhist. Iyen amar monanot jottoki gurinei ontor bidire ragana dorkar. Tate jotodugu sombhob totodugu dole gurinei ekotaboddo gurinei thago. Than position, tenga poije, ei somosto iyeni hon hede heno gurina habeba, iyeni tomattun sob somoi, sob somoi idea tha puribo, idea gora puribo. Iyen hoi foot, hoi foot? 15 foot by 15 foot age. Belkai Somomoitri Buddho Viharot ecche nuo hiyonga posto dalai dedonne. Buddho Dhamma Sangha. Na, na, tui paribo to. Tui paribo dibi. Iyen olode Belkai Primary School. Ei Belkai adamot olode main iyen ei goran sikka kendro. Ei sikka kendrogan ei dhoronor ona, edokke posabagun ei iskulanottun higher education lona pana hub muskil. Senottei ei sikka kendrogan aro ittumet dol gurinei, jakjomok gurinei, ujjol gurinei, dole gurinei tulona usit. Iskulo signboard-tan, ei signboard-tano moddedi pada. Iyan olode primary iskulanor dagodi thonnoi mari de gurinei. Dekte goda hana hana. Iyani bachchodi goda hana. Iyani hana. Meramot gorana dorkar age. Ibeyo hana. Iyen.